Meic guayna ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Kumna sei tuang tingmei khou ni meic guayna rui na mi tuang channel ti hei views lou bammei khang thuanc ku e. Mi tuang channel views lou bammei hei nang ni mi tuang ministry khou hei Ravguangc tuang gaychamv dinmei khou kadam lana bam tuang e twmei guay aniu kumna meic guayna thay e. Sei tuang tingmei khou aniu meic guayna rui na mata kha zauc cham dat nimei hei spiritual gift, bumaengh tuang kaipat twmei tuang lam khou aniu meic guayna mata kha kumna kathay chamlou khou. Kalam thu sei tuang ganv khou aniu meic guayna khou kaipat hei kazat kazat peyna nai e, nchumhmei tuang kaipat ni nai e, saramhmei tuang kaipat ni nai the. Kaipat hei tabui tei cho, kaipat hei tabui khang tiilou tuang, tabung kummei tei kaipat cho twmei tuang lam khou aniu dui nina mata kha kum zauc chamlou khou. Sei aniu guay tuang text khang swna First Corinthians 12 tuang 4 khou rui na 11 phou zauc key e thei, bumaengh tuang kaipat lou khou. Corinthmei tuang phuamling hei kaniw kakhou latlu gayna division, group group patna kalang pat bam timei zaeng khou mi hei Paul na Corinthianmei nunc guay hi tuang e. Nangniw khou latlu ncham makna division, group hei zu patna bammei hei tabui zaeng khou rui cho? Aniu khou tii bammei tuang kaipat hei Ravguangc akhatnamei khou rui guang tuang de. Kaipat thu nang khang bai baina tiilou e, Ravguangc rui maansei sing baina. Tiki thu mi tuang kaipat guangmei guay tei akhatnamei tuang Ravguangc khou rui na guangmei tuang kaipat e. Hei zaeng khou rui na kaipat kazat bai baina tiilou bam sini, hei guay tei bumaengh akhatna rui na tii guangmei tuang de. Kumzaeng ni bumaengh akhatna khou mi tuang bumaengh khou aniu lwmna bam khou twmei tuang lam khou Paul rui na Corinthianmei nunc guay hyloumei tuang lat bam the. Kumna bumaengh tuang kaipat lam khou ai sa mak khou kaipat le, bumaengh tuang kaipat le bumaengh tuang thay lam khou katina difference khatnamei tei ai kum salou ni e. Bumaengh tuang kaipat le bumaengh tuang thay hei kalang khaklang khang kage nai e tuang e. Tiki aniu guay na sa thu bumaengh thay le bumaengh tuang kaipat ti hei tina mix up sw bammei nai e. Tiki bumaengh thay thu bai de, bumaengh tuang kaipat thu bai de, kum salou ni e. Bumaengh tuang kaipat hei thu meic guay nai rap ni de tuang ramei. Kaipat hei thu maansei swmei guayna Christian sw rap kaipat nai rap, nai rap ni the tw mak ge. Kaipat hei thu nai ni nuh mak ni nuh. Mi tuang kaipat thu aniu sa ngam mak ge tuang e. Tiki thu bumaengh tuang thay thu lwmloumei guayna mi tuang bumaengh thay thu nai ni de tuang the. Bumaengh tuang kaipat le bumaengh tuang thay hei thu bai e, reymei khou thaylou khou. Bumaengh thay khou thu tabui cho tei nimei guayna thay e, bumaengh thay hei nzianmei the, neihlamei the, chuzaenghmei the, khangsaengmei the, lwmnuhmei the, lungniamhmei the, khatni kapumc sin riapmei. Mi tuang hei mi chakiu hei bumaengh thay the. Mi tei Galatian 5 tuang 22 le 23 khou how puni. Mi guay hei thu lwmloumei khat sw tei thu nang khou mak nuh mak ge tuang e, nai ni de tuang the. Kumna tiki bumaengh tuang kaipat rui thu, twna hei Paul rui saloumei bumaengh tuang kaipat rui kazat peyna nai e. Bumaengh kaipat rui ningting, wisdom, mi hei kaipat khat the. Si gay thaymei, si gay thaymei tuang ningting nang khou wisdom nai, tiiloumei nai puni twna sa e. Mi kiu thu tabui cho tei mi tuang Corinthian tuang context khou zauc e thei, riakdanv tuang nchumhmei lanhmei tei thay ngammei tuang ningting, Paul tuang ganv khou riakdanv lanhmei azuh dinc num timei zaeng Ravguangc na kaniw ganv khang kaipat swna wisdom. Mi tuang riakdanv hei asei dincna bammei, sana bammei Bible tuang pang khou ni, Bible lungc khou ni, ramei tei Ravguangc tuang laa kang ni, Ravguangc tuang laa ram khou ni, kaniw khou Ravguangc rui na kaipat sw tiiloumei wisdom, mi tuang riakdanv ta tei differentiate swna, mi nchumhmei e, gaymei e, simei twmei tuang thay khaklang ngammei tuang ningting tiilou puni e. Samei tei reyliangmei tuang kaipat the. Kaneimei khou rui thaymei, wisdom and knowledge twmei hei aniu baihmei e. Mi tuang thaymei rui na knowledge tw sa e. Nchumhmei riakdanv tei thayna piu ngammei. Aniu khou nchumhmei tuang riakdanv tei thay the, taw thu laalou the. Mi tei aniu apply swna, o, mi hei aniu kum ni ding e ni, kumna sw ni tuang, mi tuang piu ngammei tuang ningting naimei tei knowledge. Mi tei ni kaneimei tuang kaipat e. Hei tangv khou rui na kathumhmei khou rui na lwmmei. Mi lwmmei tw samei mi tuang faith hei taw Paul rui samei thu kadai si mi tuang kaipat guay tiiloumei katuang ganv khou lanhmei tuang riakdanv azuh dincna bam timei tei tei ra mi main swna kamei rui focus swna samei tuang lat bam e. Lwmmei twna samei nchumhmei riakdanv guay tei lwm tip ngammei. Ravguangc rui na, Ravguangc rui guangmei tuang kalingmei tuang riakdanv guay tei lwm tip tipna baihbaihmei tuang riakdanv azuh baihmei guang bam de sini, false teachers, apostasy aniu sa e. Mi tuang riakdanv guay tei rui guang bam sini katuang ramlum tei hei ai Ravguangc khou Jisu Khrista khou lwmloumei thu hei di the twmei mpat dat makna karamlum tei lwm tip tipna nai ni tuang maansei khang, mi khang tei Ravguangc rui khang kaipat swna tiiloumei nai e tuang e, lwmmei. Hei tangv khou rui na, padeihmei khou rui na tigaylou ngammei, healing, healing tuang pumtan tiiloumei kaipat ni nai e twna sa e. Mi hei, sunu ryanramei guay ta tigaylou ngammei tuang khatni chang tiringlou ngammei tuang pumtan. Ryanra sunu kei bammei thaymei tabui tuang, kakhou ngam makmei tuang guang tak makmei naimei ganv khou katuang sumei numei kaguay tei tigaylouna, tineihlaalou bammei tuang pumtan tiiloumei tuang, tigayloumei tuang ngam, healing tiiloumei tuang kaipat ni nai e twna sa e. Panguhmei tuang kaipat rui na, Ravguangc tuang pumtan, miraculous power twna sa e. Mi hei, tabui cho ti thei baihmei aniu taw theihmei tei tiringlou ngammei, ramhmei tabui tabui tuang miracle power tei ni aniu guay sa e. Nguaymei tei ni kaipat khou rui pat tuang tei mi tuang Paul na mi tuang bam khou saloumei thu, nthiammei ta alay ganv ngammei tuang miraculous power tw tuang e. Mi tuang Paul tuang ganv khou Corinthian khou hei, Corinthianmei tuang maansei nunc guay khou nthiam thang chanmei rui apostasy, riakdin lanmei rui, ramhmei thei simei tuang ravsic ralou na kaniw guay ti hei, but gulna bammei nunc guay ti hei alay ganv ngammei tuang, nthiam thang chanmei guay ta alay ganv ngammei tuang pumtan e Paul tuang ganv khou tei. Corinthianmei nunc guay khang khatni mi tuang lungc bammei tuang ganv maansei nunc guay khou tei mi hei tiilou e tw tuang e, Ravguangc tuang pumtan. Charukmei khou rui na ravmun dinhmei, prophecy, mi hei ni Ravguangc tuang kaipat khat the. Ravmun dinhmei tabui cho the, Ravguangc tuang lat tei maansei guay khou dinc kasuakloumei, hu thangc guang nimei, aniu khang gay nimei, Ravguangc na tithayloumei kaguay tei dinc kasuaklou bammei tei ni Ravguangc tuang kaipat the twna sa e. Hei tangv khou rui na chaneimei khou rui na thay khak lang thaymei ngam twna sa e. Mi hei ni tabui cho tw tiki, discerning, namei tei distinguish between spirit. Mi tuang kaipat hei thu Ravguangc khou rui e, Seitaan khou rui guang tuang de, mi hei nchumhmei tuang kaipat e, mi hei riakdanv lanmei de, twna discerning sw ngammei tuang kaipat tei Ravguangc rui tiiloumei ni nai e twna sa e, mi tuang ganv khou tei. Discerning power tw tei aniu guay rui baihmei khou rui na kakhanna bammei, mei tiki thay khak lang thaymei sam tu mi tuang nchumhmei tuang bumaeng rui ti ke, mi hei saramhmei tuang bumaeng, kaning ning na katuang ningting khou rui na sa bammei dincloumei tuang bumaeng tuang lat di ke twmei discerning, kalang khak lang thaymei tuang tiiloumei maansei ni nai e twna sa e kaipat swna. Hei tangv khou rui na tachatmei khou speaking in tongue, thay makmei lat samei, mi hei nchamlou mak ki, nchamlou makmei lat tei sa thaymei tei sa tuang e, speaking in tongue samei hei. Kumna mi tuang speaking in tongue hei thu tabui cho ti mi hei Ravguangc tuang hym khang, Ravguangc tuang guangcdic khang mi hei maansei guay ta tina Ravguangc khou zay guang khang, Ravguangc khou, Ravguangc tuang ngam tei mi hei mi tuang ganv khou tei tiiloumei tuang e. Kumna mi tuang thay makmei tuang lat sa bammei ti hei ni interpretation of tongue, lat kabah dinc ngammei nai dat ni di e twna sa e. Mi tei ni Ravguangc rui kakhang ngam tiilou e twna sa e. Mi tuang chakiu hei Bumaengh tuang kaipat the tw tuang e. Bumaengh hei chakiu ni nai e, Bumaengh tuang kaipat ni chakiu nai e. Mi tuang kaipat ntaw chakiu pak kei kamei guay khou tei, aniu chakiu hei meic guayna khou nai rap ni the tw tuang ram e. Ganv khat ganv khat khou Ravguangc rui kaipat hei kanei tiilou bam nuh e, akhat tiilou bam nuh e, tiilou bammei nai bam nuh e, Ravguangc tuang kaipat hei. Kummei zaeng khou sei, kaipat ta bammei ganv khou aniu meic guayna rui mei lwmloumei Christian rammei thei nang kaipat nai ni the twmei tuang thiak khou sw bammei tuang denomination mpeyna nai e. Speaking in tongue, Ravguangc rui nang khang mi tei tiilou mak se nang practice sw lana speaking in tongue hei sw thay ni de twmei tuang college rammei tei institution kabam mpeyna khou taw ta kei bammei aniu guay khou e. Mi tei thu kalingmei Ravguangc rui guangmei tuang kaipat ram the twmei aniu than thiak thiakna thay e. Kummei zaeng khou rui na mi tuang kaipat chakiu ding khou e, akumhmei tuang kaipat tei nang khou nai bo? Nang khou nai bammei khou kalingmei tuang Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat tei. Mi aniu meic guayna sei hei kaipat kandih khou mpeyna kazat naina bam e. Mi aniu than khang nai e. Kalingmei kaipat tiilou bam khwan ni thu Ravguangc hym khang aniu piuna bam khou. Tiki thu kaipat tiilou mak sini saramhmei kaipat swna taanv bammei nunc guay tei Ravguangc tuang syang nai e de. Ravguangc tuang syang nai e, nang khou Ravguangc rui kaipat tiilou mak kham ke, maansei rui how gay khang, maansei rui thuanclou kan diu khang, nang khou kaipat nai thena sei sw bammei mpeyna nai e. Mi nunc guay tei meic pingmei tuang the. Aniu mpeyna how e, taw hei saramna kaipat ra mak ke kaipat lwn sw bam khou rui thei si thei kamei, Ravguangc tuang syang laa tuang kamei mpeyna aniu guay how e, katuang kaikhunc khou ni, katuang panty khou ni. Mi hei tabui zaeng khou cho tiki Ravguangc lat dinc biu makna, kaning phuak khou rui, kachwn phuak khou rui Ravguangc tuang lat phaan twna sei phuamling khou, church khou, kaikhunc khou mpeyna tangc keyna bammei nai e. Mi guay ti hei aniu kalam thayna mi hei laalou bam khang nai e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei kaipat thu tiilou bam de, tiilou mak ge twmei, sei dau kaipat mak ge, sa mak ge. Kummei tiki misuse of spiritual gift. Tiilou bammei tuang kaipat ti aniu maansei guay rui misuse swmei, piu latmei, si latmei nai e tw tuang e. Mi kiu thu tabui cho tw e thei, Ravguangc rui maansei khou tithay tihowloumei hei, nang sei ravkai khou guang ni, ganv khat kai khou kalum khang talou ni, talou bam kathuic ni khou tabui kaipui sik Ravguangc rui tabui nunc si aniu khou reveal swlou mak ge tw sei. Swloumei ganv ni nai pun de. Tiki ta nang tabui kaipui sik, amen, tw pat datmei sik hei nang Ravguangc rui nang khang akhat taanv talou ni de twna expect sw bammei maansei pey nai e. Mi tei thu aniu guay misuse of spiritual gift. Bumaengc tuang kaipat nai bammei pu ta sini, aniu guay piu kasiloumei, piu lan the tw tuang e. Mi hei tabui zaeng khou cho tiki aniu lwmloumei nunc guay, public guay tuang suanmei the tw tuang e. Samei thu, nang kai khou sei hei kaipat khat guangna kalum the. Guangna kalum nang Ravguangc rui nang kai khang dinclou khang kage nai chang e the, kakhou dinclou puni de. Kummei tiki nang khou dinclou mak si kage mak e thu, tabui zaeng rui mei tei kaipat tei nang phu khou dinclou khang ti sa bam ni na. Tabui zaeng Ravguangc mei tei nang phu khou kakhou tei dinclou ni cho tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu maansei nunc guay rui amen tw pat rap e thei, tabui tuang tihowlou bo, tabui tuang salou bo, tabui tuang dinclou bo, meic zak riu, dinclou, salou, kaipat pu, pui ta tei, kaipat pu ta tei, nang phu khou tihow tithaylou mak sini aniu guay rui kariang tuang tithaylou khang, dinclou khang. Kum timei thu gift naimei, kaipat naimei pu tei, kaipat naimei pu ta aniu guay mei tei paap ti keylou the tw tuang e. Kamei ni maansei khat swmei zaeng khou rui na, salou mak ge the nuh palak khe. Mi hei kaipat thena lung gayna kaw guanglou, ai dinc patlou mak the nuh palak khe. Nang rui na kata, kati lana dinc pat khang nang sw bam timei thu, kamei tei saramhmei tuang lat sini aniu khou dinclou tuang the tw tuang e. Atuang experience khat nai e. Ganv khat kai khou hei rav kalum khang guang the, kaipat ta kaw guang the. Kummei ganv khou, amen tw pat datmei ganv khou, dinclou o, tabui tuang how bo, meic zak riu, sa rou riu, mi tuang kaikhunc khang tabui tuang salou bo, dinclou bo, than dat bam timei thu, kaipat pu ta rui na, na khou makmei pui di hei, nang kai khou Ravguangc rui na mpouh gaymei tiiguanglou khwan thi de twmei tihowlou e tei dinclou the si. Mi kai tei na khou mak sini Ravguangc thu ngam pari rimei, taanv dai talou ngammei Ravguangc tei na, talou pung di hei ta lung gayna tingkum khat khwan, tingkum kanei khwan, kaipat tei saramhmei the ni mi kai tei proof la e tw tuang e. Hei na ramh mana kabam khat khou ne, ganv khat pui kai hei ziu kai hakmei khan ruailou e tw sa e. Mi tuang ziu e sangdai rui na kakai rui na mpeyna kakahaw bammei tuang the. Mei tei neih khat ringc ganv sa simei nunc guay rui mi tuang ziu tei bailou tu how kan tuang. Kumna neih khat tu mi ziu peipui tei kalung hamh langna kaipat pu ta kaw the tw e. Mang ban ni kumna, kaipat pu ta kaw guang lana kaipat pu ti akai tuang ziu hei kumna amaan the, tabui thangc bam cho kalumlou o twna kaipat pu tei thanmei ganv khou, mi ziu tei thu nganv bammei rui bailou tu ngam kan tha. Tiki mi kaipat pu ti ne kamei kaipat Ravguangc rui dinclou mak kham sini, dincloumei sw ni khou rui na, o, akai tuang ziu tei kaibian thangc, kairang thangc kachei khou luai kasiatna bam the twna dinclou e tw sa e. Heikummei tuang kaipat guay aniu meic pingmei tuang e tw tuang e. Ravguangc rui na kaipat tiiloumei mak ge twna samei tiilou bam de, nai bam de sw dau hei gift of the Spirit hei aniu meic guayna khou naina bam de. Kum bam sini, aniu maansei guay rui piu lan ti khou rui, mei Ravguangc hym tii kachanmei mpeyna nai e tw tuang e. Kumna aniu ping e, nang khou tiilou mak sini, nang khou mak sini, naimei lun sw bammei nunc guay tei aniu ramh thayna nang kagay khang nai e. Mi tuang purpose of spiritual gift hei tabui cho tw thei, ramh baihmei khang ramh e. Building the body of Christ. Khrista tuang guangcdic kasiamh thau khang. Corinthianmei nunc guay khou Paul rui salou kamei tei kaipat kaza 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 bai nai. Mi guay tei tabui khang cho tw tiki mi hei Ravguangc tuang hym tidai khang, Ravguangc tuang guangcdic tidai khang e twmei how e. Hei na ramh mana kanei encouraging the people. Maansei nunc guay tei tina kaluan thaulou bam khang, maansei nunc guay tei tina bumaengc tuang panty khou chang ringlou bam khang, mi tuang purpose of spiritual gift hei hei de tw tuang e. Kathumhmei khou rui comfort the church, lwmloumei nunc guay ti hei kalungning swmlou bam khang, kata tii amanlou bam khang, mi bumaengc tuang kaipat hei tiilou tuang e tw sa e. Asei kaipat guay rui sw bammei kiu mi guay hei sw bam dei. Aniu maansei khat tei tina encourage sw bam dei. Ramhmei tei tina comfort, kadiu tigaylou bam dei. Khrista tuang guangcdic kiu aniu tidai khang mi tuang kaipat guay hei dinclou bam dei. Denomination baihmei nunc guay rui na kum sa e, Baptistmei ti hei, Baptistmei tuang Ravguangc mo tabui lana cho ni, Baptistmei tuang kaipat guay khou Ravguangc rui tiihowloumei kaipat guay rui na, ganv khat kai khou rav kalum khang guang e thei, nang kai khou takiu how e, nang kai khou nrui how e, nang kai khou simiumei lang bangc khou zi bam e. Ramhmei ta nang kai kaima khou kanui makmei thing bang nai bam e, kathay makmei thing bang ding bam e twmei rana Baptistmei tuang kaipak guay hei dinc e tabui sw ni twna denomination baihmei than bammei twmei khwan sw e. Kumna kaniw guay samei akumhna sw ni negative simei Ravguangc lana ni, Baptistmei tuang Ravguangc hei. Nang kai khou IAS cha pat pan the, doctor cha pat pan the, engineer cha pat pan the twmei thu, dincloumei 100 khou akhat sin chu mak ge ai thu. Kum timei zaeng khou denomination baihmei guay sei aniu tuang Baptistmei tuang kaipat guay hei, kapi khou rui patmei tuang kaipat, kalungning khou rui patmei tuang, katuang psychological khou rui patmei tuang kaipat swna sei dincna bammei mpeyna nai timei zaeng khou rui, talou bam kathuina khou simiumei, talou bam kathuina khou nrui, talou bam kathuina khou takiu, mi hei dincmei hei aniu kalingmei nai kan e tiki kalingmei ding khou tei saramhmei tuang kaipat mpeyna tat bammei nai e. Kummei zaeng khou rui Bumaengh tuang kaipat hei aniu mak ke naimei lun swmei nunc guay thu nangniw Ravguangc tuang syang nai e twmei aniu guay amu rui khou twmei kum salou nimei tuang the. Kummei zaeng khou rui sei hei, Ravguangc rui nang khou tabui tuang kaipat tiilou bo. Nang khou Ravguangc rui kaipat thu tiilou bam khwan de. Ravguangc rui nang khou kaipat tiilou bam khwan ni thei, mi tuang kaipat tei kalingmei ganv khou sinsw, kalingmei tuang kaipat swna sinsw. Ravguangc hym khang sinsw o tw tuang e. Ravguangc hym tiiganv pat khang, Ravguangc hym piu ganv pat khang aniu nang khou nai bammei tuang kaipat tei sw khou, mei tei nang khou tiilou mak sini, maansei guay nang ta thuanclou khang, maansei guay lungning, maansei guay tuang ma khou mipu ta kaipat nai pu ding e twna nang ta thuanclou kandiu khang, maansei guay rui nang ta ning karuhlou kandiu khang, namei tei maansei guay rui nang ta kaipat theina lung gayna kaw guangmei ganv khou nang tei zakmei sw mak khang, nang ning phuak khou rui, nang chwn phuak khou rui, nang tuang psychological khou rui dinc bammei tuang kaipat khwan ni thu, aniu zaeng simei zakmei sw puni nkhamhmei nunc, Ravguangc rui nang ta latzan swmei ganv khou aniu khuay naimei sw puni e tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei meic guay ni khou salou nimei tu Bumaengh tuang kaipat hei bai e, Bumaengh tuang thay hei bai e. Bumaengh tuang thay thu aniu meic guayna lwmloumei guay khou nai ni nai e. Bumaengh tuang kaipat hei lwmloumei kaguay khou nai o, nai o twna sa mak ge. Naimei nai puni, makmei nai puni. Mei tei Ravguangc rui nang khang tiilou nang mak puni, mei tei nchumhmei tuang thiak khou kalingmei tuang kaipat swna Ravguangc hym khang aniu piumei tuang kaipat sw khou twmei hei duina kariakloumei tuang the. Swloumei guayna ruc khou kalingmei Bumaengh tuang kaipat tei piuna Ravguangc hym tidaihmei nunc sw khou twmei kariakloumei tuang the. Thuanc ku the. Amen.